Okay, Mann. Wie schaut denn aus? Gib mir nur eine. Ja, pass auf, der Schrottplatz. Ja, ich sag mal, da geht's heiß her. Pass auf, den schnitzen mer noch weg. Bevor er im Blödsinn treibt. So, weiter da. Better look around some more. Wir benötigen immer noch die Pflanzensamen. Ja gut, haben wir schon. Okay. Looks like no zombies were close by. I'll run this home. We'll be ready. Oh, schau, dieser. Plünderer. Wobei, ich schaff den nicht. Wie dummer. I need a breather. It sounds like there's some commotion out there. If you're hearing this, we could use some help. Brotzeit. Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. I'll get you the location. Warte mal. Was sagt denn do? Eine Zombiejagd. Und als nächstes werden wir dann do mal fahren. Zur nächsten Mission. Da hat man noch was. Wobei, das ist mal nicht besser, hä? Aber erst einmal fahren wir unsere Ressourcen heim. Hey Freunde, nicht mehr Süngi. Ausgangssperre. Okay, I'm free and clear. See you soon. Found this while I was out. My hero. Pass auf, die Pflanzensamen. Die möcht er da hinten. Everything's coming up Milhouse. Scratch that off the wish list. Never leave a man behind. That's us, motherfuckers. Zed gets to go hungry tonight. So, wie schaut denn aus? Sonst noch Wünsche? Pass auf, da könnte man noch was bauen. Load off my mind. Gewächshausanbau erforschen. 4 Stunden. Ja, das Wahnsinns. Gottes Willen, da los. Die Nachbarn. Der Ray Santos. You know anything about this Ray guy? Yeah, he's kind of a local big shot. Owned a bunch of businesses in Marshall, served on the county commission, that kind of thing. A lot of people used to say he was crooked, but nobody ever proved anything. All I know is when my dad's insurance wouldn't cover my treatment, Ray shows up at our place one night with an envelope full of cash. Tells my dad not to worry so much. Just remember me in November. Up here. Mister Ray Santos. Wo ist der? Auf dem Dach? Da is Infektionsherd. Pass auf, fünf Mollys. Wie schaut's denn aus? Wo is der Ed? Da gehen spazieren. Der is fort schon. Die dumme Sau. Aber in der Regel schaff ich's ja los, eh. Leute, Multikill. Die Polizeistation, da schau her. Die haben doch sicherlich Munition, oder? Mal wetten. So, mehr do, hä? Der kriminelle Bruder. That should do it. So, pass auf. Der hat auch noch ein Problem. Beziehungsweise ein Problem gehabt. Der Waffenschrank. Jawohl, da schau her. Eine Flinte. Granatenwerfermunition. Nice. Der Polizeiknüppel, den brauch ich gar nicht. I found some supplies. Send runners for pickup. Okay. Ja, gute Frau. I'll round up everybody that's available. Schick mir eine Nummer. I owe you one. Ja, pass auf, ich wollt ja eigentlich zum Ray Santos. Da warten Ressourcen. Wo is doch der auf dem Dach? Geht nur aufs Dach, oder wie? Not now. Wo is doch der? Zu oft eingefordert. Der bescheuert. Diese faulen Säcke, gell? Die sitzen alle daheim und lassen mir alles machen. Pass auf, der is auf dem Dach rum. Das heißt, es gibt irgendwo eine Leiter, oder? Nicht das. Glad you made it. Hope this wasn't too far out of your way. I like to come up here sometimes to think. Really gives you a sense of the big picture, you know? Go ahead, have a look. Take it in. My family's got deep roots in this town. My grandpa started with nothing but the deed to a few dozen acres of empty wilderness. He spun it into a lumber empire that put all four of his kids through college. My father took that education and gave back to this town. Miguel Santos was the first Latino mayor Marshall ever had. Did you know that? Community, you see. That's what matters, now more than ever. All of us together, doing our own thing, but helping our neighbors when they need it. Marshall's seen some pretty bad times, and some good. But my family's always done our part to help her through the bad and make the good even better. The way I see it, this whole thing is just another bad time. And I just know my daddy and granddaddy are looking down at me right now saying, "Raymundo, you've got to do the right thing." So that's what I'm doing. Just helping out any way I can. You need supplies, I can arrange a trade. You need a car, I can hook you up. Anyway, I've taken up enough of your time. You've probably got a lot on your mind. You don't need old Ray talking your ear off. Tell you what, though. Give me a little while to put something together. A sort of a welcome to the neighborhood present. I'll give you a call when it's ready. See you then? I'm cool with that. Perfect. You stay safe out there. Ja, Mann. Ich hab lauter Zombies um die Ohren. Looks like we have an issue in the kitchen. Und jetzt kann ich da wieder mal meine Blicke schweifen lassen. Made it. Gonna look around now. Pass auf, noch ein bissel auskundschaften. There's a building we'll want to check out. I see some place worth a scavenging run. So, mal schauen, was das so. Gotcha. Das ist ein SWAT-Zombie. Das sind die Lästigen. Yeah, I was afraid of that. We got a horde on our hands. Eine Apotheke. Da gibt es schon Medikamente. Spotted a weird one. Guess that's all there is to see. Pass auf, eine Zombie-Horde. Wo möcht ich eine Käsereibe? Die hab ich schon gehört. Während der Zombie-Apokalypse braucht er eine Käsereibe. Got that little present ready for you. Come on out and meet me when you've got the time. Du lieber Gott. Pass auf, schleichen, wie das gegangen? Da geh. Mal leise sei. Pass auf, Außenposten. Hab ich einen, gell? Bissel mager. Man könnte ja da noch was einrichten. Pass auf, da gibt's Knarren. Wie schaut's denn aus? Looks like a good spot for an outpost. Are you sure? That's a big decision. Let's do this. Ein Erste-Hilfe-Set. Das ist ja. I'll run this home. Roger that. We'll be waiting. Un jetzt hab i, wo i sieh immer, des um. Scheiße. Da krieg i doch so e Kisten, oder? Pass auf. In der Regel. Keine Kiste? Pass auf, keine Kiste, oder wie? Gibt's des? Scheiße. Na gut, auf zur Käsereibe.